Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Pagi. Ya, pada kesempatan kali ini kita akan membedah rumah saudara Rosi Han Jauhari yang rumahnya katanya di pinggir kali. Udah gitu mau nyemplung, ya. Oke, apa ada pertanyaan? Ada, Pak. Apakah saudara Rosi Han Jauhari di pinggir kali selalu paling besar? Kalau iya, nggak usah. Karena kotorannya selalu ke rumah saya nempel. Kalau begitu jorok dong dia. Ya udah, nggak usah dibedah. Oke dah kalau begitu. Bubar, bubar, bubar.